mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour. Refleksyon pour bomaten. The truth is an offense, but not a sin. He who laughs last is he who wins. Mon'n anmenn sa refleksyon bomaten akoz mon'n pran mon lavantir konman en mesaze ki anmenn laverite. Akoz mon anmenn laverite? Akoz laverite, si nou viv li, i fer tou keksoz posib. Me par kont, i en lofans. Akoz laverite i en lofans. I en lofans pour bann dimoun ki egois. Me i pa en pese, sa bout pli enportan. Akoz si ti en pese, nou konnen nou ti pe ofans nou Kreater. Alors, Sesel i bezwen laverite. Me ler ou anmenn laverite dan Sesel, pou annan bokou ki ou pou vin zot lennmi. Mwan, mon pa trakase. Akoz ler mon anmenn laverite, mon konnen mon antye. Ou mon frer, ou mon ser, si ou denons laverite, ou'n vin lesklavaz ou prop lekor. Alors, bomaten, refleksyon i baze lo sa fraz ki sorti dan Labib: "The truth is an offense, but not a sin. He who laughs last is he who wins." Robert Nesta Marley osi, sa lezann reggae, in fer en sanson lo la. Son tit i Jah Live. In pran sa lyrics dan Labib akoz i ti en dimoun ki ti fer referans bokou lo Labib pandan letan ki ti pe viv. Mon poz sa refleksyon la pour bomaten. Mon napa traka pour mon dir, pour dir LDS in fail, LDS in fail Seselwa, LDS in fail Sesel, e LDS pa pou kapab kit li la menm. Mon dir sa avek bokou kouraz ek bokou pozitivite. Konnen akoz? Parfwa sa ki nou koze, i kapab fer nou dibyen, ouswa i fer nou dimal. Me si ou'n koz keksoz avek senserite, si ou'n koz keksoz ki annan laverite, i pa pou kapab fer ou dimal, i pou fer ou dibyen. Me si ou'n koz keksoz avek lentansyon pour anbet lezot dimoun, zis pour ou vin o pouvwar, la i annan problenm akoz ou prop parol ki'n sorti dan ou labous pou anmay ou akoz ou pa'n walk the talk. Savedir ou pa ti laverite, ou pa ti senser avek Seselwa. Sesel, bomaten mon annan gran plezir pour met en seleksyon bann pti bout versyon video, apre nou a debat lo la. Mon pa vin sali non personn oubyen fer politik sal. Zot anvi vot baze lo bann keksoz bat latet. Nou pa zis pou vin dir zot keksoz ki pou fer zot kontan. Nou pa pou zis vin fer bann fo promes zis pour zot vot pour nou. E mwan, mon pa pou vin la zanmen pour mwan fer en fo promes. I know that you're afraid. You're afraid of us. You're afraid of change. I don't know the future. I didn't come here to tell you how this is going to end. I came here to tell you how it's going to begin. And then I'm going to show these people what you don't want them to see. Letan mon donn en parol, mon gard sa parol koman en parol sakre. Mon senserman krwar ki pou dir Sesel, dan sa prosen 5 an, anba en gouvernman LDS, i pou kapab otosifizan dan prodiksyon poul, pork ek enn de lezot lavyann. Sa i a permet nou met baz pour en nouvo lekonomi ki pou pli diversifye e pa depan otan lo lendistri touris. Nou pou en gouvernman ki pa kasyet laverite. Pour fer desann taks e fer taks vin senp pour tou Seselwa. Trwazyenmman, fodre zanmen nou bliye ki Sesel i annan en kantite larzan ki aletranze, larzan ki'n disparet, e en gouvernman LDS pou met lanfaz lo la, pour nou retourn sa bann larzan. E zot vin lager avek false promises. Si ou pa konnen ki mannyer ou pou adres en pep, ou pa kapab promet pep. Pa fer promes. Lafason ki STC i zwe son rol pou bezwen sanze. Nou pa kapab annan bann middlemen ki zot, zot pe kontribye pour fer pri monte. En middleman i sipoze ede pour donn nou akse avek marse e redwir pri. Me nou, malerezman, keksoz in derobe. Nou anvi war, par egzanp, ki nou lans nou dan bann progranm pour ki pri telekominikasyon i desann. Idiot. Akoz sa bann departman pa pe travay, pa pe mars byen? Pa pe mars byen akoz there's no leadership at the top. It starts from the top. Mon regre se ki civil service i pa'n kapab vin sa civil service ki delivre. That word is you fool. Pareyman avek labank, tou le mwan nou pey loan. Rod fason avek labank dan en fason proaktiv pour fer desann kou lentere. Nou pou travay pour ki laz retret oubyen laz ki zot ganny zot sekirite sosyal i bese. E sa i senp. In annan anviron 10 dimoun, 10, e mon pe dir zot la aswar, in annan anviron 10 dimoun ki'n involve dan biznes trafik drog ki'n vin koz avek mwan. Ou ti dir ki byento ou pou fer en diskour kot ou pou nonm non tou bann trafiker drog dan pei. Yes, nou konn zot. E alors, mwan mon pou bouz en lot pa ankor, kot wi mon pou nonmen sa bann dimoun. Parski zot sa bann gro latet, zot form par dan polye sa pei avek eroin zot. Mon pa pou nonm non. La bann sef deta la ki la, la menm sa bann ki la, la o pouvwar, i annan. Nou pe koz lo linite nasyonal. Anmenn nou pep ansanm. Fini avek sa bann zafer divizyon. Fini avek sa bann zafer ki nou'n tande dan Truth. Fodre nou efase sa sapit. Fodre nou vir sa paz. I devret ti bezwen al rod sa boug ti la Abu Dhabi or whatever, desann avek Sesel, desann ek sa boug, zir sa boug devan Seselwa. Mwan, mon en dirizan ki konn anba bokou pon ki mannyer i ete. Si ou konman en minis, Speed limit i 40 mil a ler, e ou pe fer 43, gard fodre i aret ou e i sarz ou. Letan nou bann oponan pe senm tou kalite parol lo nou, les nou bann oponan, zot in fini perdi, zot dan rigol. E alors, kit zot laba. Gouvernman LDS pou alor fer polisi ek aksyon lo lanvironnman pran en plas santral dan tou proze devlopman. Sesel i bezwen reste en sanpyon lanvironnman. Gouvernman LDS pou fer sa bann keksoz swivan. Premyerman, detri lespes anvaisan avan ki i detri nou. Nou pei nepli kapab asize e les nou labote ganny defigire par lalyann ek lespes anvaisan. E travay pou konmanse imedyatman, an kolaborasyon avek group sivik, volonter e dimoun ki pe rod travay. Pou montre komitman LDS dan sa demars, en vilaz soutenab ki depann selman lo lenerzi renouvlab pou ganny kree lo enn nou bann zil. Sa pou en showcase e vin en latraksyon touris dan son prop fason. Nou pa pou zis koze, nou pou met li an aksyon. Pour sa ki konsern gouvernman li menm, biro bann minister, pardon, ek bann lazans gouvernman i tro eparpiye dan bokou landrwa, e dan bokou ka nou war ki gouvernman i lwe biro avek bann lakonpannyen prive. Sa i fer gouvernman antre an konpetisyon avek sekter komers e i retard devlopman ekonomik nou pei. Gouvernman LDS pou konsantre tou servis gouvernman dan en sel landrwa lo later konble. Mon garanti zot tou la anndan ki sa lekip ki nou pe anvoy Ile du Port pou refize zis rubber stamp sa ki Legzekitiv i anvoy kot nou. Zot a dakor ki dan LDS napa yes man. Pa toultan ki en manm, menm si i annan en lanvi, i kapab anmenn en issue devan, akoz li i bound par sa party line. E akoz napa kekfwa sa laliberte konpletman pour li kapab anmenn sa devan, nou vwar ki sa i kwense. I akoz nou slogan i dir, ou lavwa dan Lasanble, ki ou vwar lo tou billboards bann kandida LDS dan tou le 26 distrik. Nou lo kote sa latab, nou pou pran tou sa ki apel pour nou. Ki pep Seselwa pe ziz Lasanble Nasyonal, sa setyenm Lasanble, avek sizyenm Lasanble Nasyonal. Dan manifesto LDS, zot ti ganny dir klerman ki zot pou defann drwa sitwayen e piblik, lopinyon piblik, kont Egzekitiv e demann bann kestyon difisil. I enn bann keksoz ki nou pa ti vwar. E mwan, mon ti dir mon caucus, ozordi mon bann ex-koleg, ki popilasyon pou pini zot pour sa. Akoz sa ti lekspektasyon ki zot ki ti donnen e promes ki zot ki ti fer e zot pa ti garde. Pli ki letan ti pase, letan mon ti zwenn an Fevriye 2022, ti annan tro bokou kontrol lo bann MNA e bann limitasyon. E mon pa krwar i pou zwe dan zot faver. Onorab Pillay, mon rod zot pour maltret zot. Sa se mon rol dan sa Lasanble. Mon vin rod ou, mon vin rod ou pour maltret ou. Mwan dimoun ki'n en manm Lasanble Nasyonal depi le komansman letan parti LDS ti formen, e fodre dimoun imazinen ki sa letan sa ti en lalyans diferan parti. Se pour sa rezon ki dan bann serten pei, bann group i fer koalisyon, e apre kwa ki fer en gouvernman tonbe? Letan sa koalisyon i kase. Ler ou travay pour ou pei, pa fer li pour ou ganny glorifye. Si i pa fer sa ki in promet, oubyen son pep pa satisfe avek son performans, dan prosen eleksyon, lepep i vot pour en lot dimoun ou en lot lekip ki zot krwar i kapab gard son parol. E mon asir US pou byen pran pei ek zot. Will you know when it's time to go? Mon'n met sa video akoz sa le moman pour nou appraise LDS. Zot ti vin rod louvraz, Seselwa in donn zot sa dyob ki zot ti vin rode. Ramkalawan ti rod louvraz, dan interview an 2020, i ti elabor lo bokou keksoz, i ti eksplike ki i pe vin fer, i annan dimoun dan son lekip osi ti vini. In ariv moman pour appraise zot. E la i en moman pour appraise zot avan nou donn zot zot marching order. Alors, mon bann frer ek mon bann ser, annou detay sa bann pwen, enn par enn ki nou'n tande dan sa pti video. E sa i orizinalman sa bann dimoun ki zot in antann pe koze, ki'n koze. Pa personn ki'n ensilte zot, se bann keksoz ki zot ti dir. Annou gete si zot in walk the talk, si zot in delivre selon sa ki zot ti dir. Premye video, bout video, an 2020. Wavel Ramkalawan i dir, mon pa vin sali non personn oubyen fer politik sal. Ozordi, 5 an pe al terminen depi ler in vin o pouvwar, eski i pa'n sali non personn oubyen i pa'n fer politik sal? Premye pwen ki nou bezwen appraise, mon met la. Dezyenm pwen, Wavel 2025. Prezidan, zot anvi vot baze lo bann keksoz bat latet, nou pa zis pou vin dir zot keksoz ki pou fer zot kontan, nou pa pou zis vin fer bann fo promes zis pour zot vot pour nou. Nou bezwen demann nou, eski Prezidan Ramkalawan pa'n fer fo promes avek Seselwa? Mon pa pou koz an detay lo tou keksoz, mon a koz lo zis en keksoz ki nou tou nou servi toulezour, se pri komodite pou fer desann, mon poz sa la pour li. Apre i annan en kantite ankor. Nou a kontinyen. Trwazyenm pwen. E mwan, mon pa pou vin la pour mwan fer promes. Eski i pa'n fer promes? Katriyenm pwen. Portre prezidansyel deba 2020. Annou get son mouvman dan sa deba, i lo milye li. Annou get sa pti portre la, pti zimaz. St Ange lo en kote, Msye Faure lo en kote, get li zes ki pe fer ek son lekor dan milye dan son semiz ble pal. Get li, ki kalite zes sa, mon bann frer ek ser? I ti pe fer lapriyer, i ti pe envoke. Mon le zot sey get byen sa pti portre. Pwen nimero 5. Letan mon donn en parol, mon gard sa parol konman en parol sakre. Eski nou kapab dir ozordi, Prezidan Ramkalawan, letan i donn en parol, i donn en parol konman en parol sakre? Kwa sa sakre? Sen. En parol ki senser. Eski i fer sa? Nimero 6. Mon senserman krwar ki pou dir Sesel, dan sa prosen 5 an, anba en gouvernman LDS, i pou kapab vin otosifizans dan prodiksyon poul, pork, ek enn de lezot lavyann. Now, sa i ti dir an 2020. Ler i ti dir ou, pandan sa 5 an ki'n dir, savedir 2020 ziska 2025, nou ti pou vin otosifizans, self-sufficient, kot lavyann i konsernen, poul, pork, e enn de lezot lavyann. Eski sa i leka ozordi? Eski sa parol ki in dir, in en parol ki sakre, parey nou tande avan? Annou al lot pwen. Msye Mancienne i vini, i dir, sa i a permet nou met baz pour en nouvo lekonomi ki pou pli diversifye e pa depan otan lo lendistri touris. Nou pou en gouvernman ki pa kasyet laverite. Sesel dir mwan ozordi. Sa ladministrasyon LDS depi la, i pa'n kasyet nou laverite. Annou pran zis en legzanp de sa kantite ki annan. Annou get Assomption. Zot pa'n kasyet nou laverite? Annou get sa bout later ki ti vann Sef Ziz, enn i vini, i dir 300 000, Minis Rangasamy, Prezidan i vini, i dir sa semen, menm semen, i kout 1 milyon, 5 an pe fini. Personn pa'n kapab vin dir nou si 300 000 ki korek, ouswa si 1 milyon ki korek. Non nou semen, mon'n koz lo la sa semenn. Zot in mete, personn pa ti konnen lekel ki'n met sa. Lapolis i pe investigate. Ozordi nou pe al dan eleksyon, nou pe al pas dan semen, kan non, ki non personn pa konnen lekel ki'n mete. Eski zot pa'n kasyet nou lenformasyon, pa'n kasyet nou laverite? Mon bann frer ek mon bann ser, i annan bokou lezot ankor keksoz. Sa leksplozyon CCCL, lenvestigasyon, zot pa'n kasyet nou laverite? Rapor TRNUC ki'n donnen lalis perpetrator, rekomandasyon, apre avek rapor li menm, eski nou pa'n ganny kasyet laverite? 5 an pe fini, Ramkalawan pe ale, zot dir zot pa pou kasyet nou laverite, eksetera, eksetera. Sa kantite ki reste, Jerry pa pou kapab fini koz lo la, selman mon'n donn enn de pwen. Afif i vini, i dir pou fer desann taks e fer taks vin senp pour tou Seselwa. Sa, nou merit pran zot, bring them to task akoz sa. I dir, apre, dan zot progranm ki zot ti met devan Seselwa, 2020 zot ti mete lower tax, la in dir ek son labous, nou tande, 2020 ki ti dir sa. Ki'n arive? Taks in lower, taks in vin senp pour tou Seselwa, ouswa zot in donn holiday tax bann dimoun ki pe vin fer bann devlopman proze, apre 5 an ki sa bann dimoun pou pey taks? Nou toulezour nou pe al laboutik konsonmater, nou pe ganny beze taks, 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 taks. Se nou konsonmater, swadizan taks ti pou senp pour Seselwa, ozordi nou pe pey plis taks, nou konman konsonmater. Mon bann frer ek ser, take them to task dan bwat vote. 2020, Wavel i dir, fodre pa nou bliye ki Sesel i annan en kantite larzan ki aletranze. Larzan ki'n disparet e en gouvernman LDS pou met lanfaz lo la pour nou retourn sa bann larzan. Bon, mon pou aret koz en kou, mon pou met en pti video kot li menm i ti prononse lekel ki'n pran en ta larzan in ale. Swiv sa video. James Michel i bezwen demann lepep Seselwa pardon pour tou bann soufrans ki'n fer. I pou bezwen demann pardon pep Pralinwa pour lafason ki'n detri zot lavi, pour lafason ki'n viktimiz zot, pour lafason ki'n anmenn sa politik ek nou, pa ek nou. E alor, li ki bezwen demann, me li Albert, li James Michel, sanmenm sa pli gran ipokrit ki annan, sanmenm sa boug ki koz plis manti, li i fer totalman lekontrer. Hey, y'all, come look at this. Avek tou sa bann sonm, nou pou dekouver ki bann Irlande e ansanm avek James Michel, zot in fer disparet plis ki 300 milyon roupi Sesel. E annou zis mazinen, zis mazinen ki mannyer nou ti pou kapab byen servi 300 milyon roupi. Zot in tro kouyon nou, kouyon nou, zot in byen kouyon nou, kouyon nou, nou ganny ase. Prezidan Michel in ganny nonmen konman en perpetrator.